Añár sóge dehá, añár gán hoóidde oinno gúnore to dekí dekí. Añí zehón madarásattu bicí báraitam. Kiyari Faran sinó né tuáñra? Kiyari Faran fonná foijjílam añí 6 bosór. E Kiyari Faranottu bicí báraitam, aiyóre ratiya gúm zaitam. Zehón amma añáre zehón ek sátta 15 din for lot táito, mammai ki goittó? Beci añáre dháke rakíbolla saitó. Ratiya añí zehón uçí tham fai, hé tunor mazé táitam de, amma mosollat hañde. Amma, yá raitor 2ta baijjé, 3ta baijjé. Uçí, ammaré dhaki diya, amma hañde. Hát di sailam. Añí ek rumot, barandat, ammar rumot. Abba asé eçé. Abba yó asé rumot. Amma hañde de dekí. Binná fusailé de amma hañdos ká? Nohó. Hoódde fut Allar hañsé hañdi diri. Héngo. Añí hoódde tor abbaye kessú hoiyé? Hoódde kessú nohó. Añár ki demagottú dur asé niya? Héng goitté goitté hañde. Ar din fójoror namás fori ecar agor thaimot hañde. Añí bol kélaite zai bolla bol loi hañde. Héçe hoódde ammare, ammaye hoódde, yá añáre mana goijjé ebbar, añí no mani. Giyói fen hini duñr di. Fen hini duñr di, namás, na, asóror tok namásor thaim giyói. Namásor thaim giyói, mor aiyér diya magoribor namás fori félai. Fori ammai hoódde fut namás ere fori lo. Namás ere fori liya gura. Ammar magoribor namás fori baade, ecar agor thaimot hañde, magoribor namás fori baade yó, mogoribor namás fori, óite fare nofol foijjé de óibo, fori hañde. Añí bát háir, eçe abar hát di saite zai ammare. Amma héçe hoór, "Ó Rohman doyar Malik, añáre fuaware, ó Allah, tor hañsé kessú no sai, sombol no sai, mucgur no sai, cúna cándi no sai, kessú no laibo, no laibo, no laibo. Añáre fua ziba diyós Imam Husen, añár fuaware bol kélar muhábbot, inore bair gorí félai, Kuranor muhábbot dilor mazé gólai de." Mammaye hára hoódde, ina fúni táki. Mamma, amma hañsé hañsé hoódde, añí dháke dere, héçe mammar dháke sói dai di fúni táki. Hár buzadde, bol kélar muhábbot, e hoñsara muhábbot in bair gorí félai, añár fua ze namás kaza no goré, añár fua ze matár thufi abbe no fine, añçu no dahá, sotor gure fan, eilla gorí sunnot wala, tor Rosulor muhábbot ceherat gaar mazé táke fan, añár fuaware kélar muhábbot dilottú bair gorí félai, añár fuare Kuran hádisor muhábbot dilor mazé félai de. Yar fore hoódde, fuañitta uçí hañde, "Ó Rohman doyar Malik, ó Allah, añár fuaware añí sóge dekí fán, añí Allah no moitte, añár fuaware alem banai, añár fuaware alem banai, añár zibonor mazé basi táite, añár bafmare sóge dehá alem banai." Hár hoódde? In añár maye hoódde añí fúinni de, in añár góror hotá hoódde. Yar fore dua goittó, "Ó Allah, tui añár fuawar zoriya honó maincé zen hoctó no fa, gaza háiye, mod háiye, nica háiye, zulum goijjé, folana goijjé, e hóbor gán zen añár góror mazé no aiyé, no aiyé. Tor hañsé maf sar, guná óile maf gorí de. Añára bafmar gunar sáza fuaware tuli no dis. Añára zodi guná goijjí de ói táile ma baf, tor hañsé kóma sar, maf gorí de. Ó Allah, zodi faros, añár fuaware dai banai, ar zonore faida foóñsaban, ummotore hoctó no deban. Koborot zen fua íballa fiça no hái, duniyait zen hoctó no fai." Hén hoi hoi, añár ma hom fokke gura óite loi, añár ma buddí óiban, añí ze bosór zeéñtte fonná forir, e 12 bosór, 13 bosór foijjonto, zotodin foijjonto alem no ói, etodin foijjonto ammar sókor faní mosollar mazé zari do. Bái, yián buzáidde, Moulana Cóhidullah sáb, damot barakatumul aliya, Mufti Umar Faruk sáb, Moulana Sulaiman sáb, Moulana Cófil Alom sáb, Muhaddes sáb, Caikhul Hadis Moulana Jubair sáb, Moulana Abdur Rohim sáb, damot barakatum, Moulana Kobir sáb, damot barakatum, boro boro alem zedún asé, imam sáb óite loi, añár dháke boicá asé alem imam sáb, añár age boyan goijjé. Moulana Cóhidullah sáb házar zagar mazé boyan goré, házar házar zagar mazé híbar boyan Malaysiattú link de, hóde huzur íbare sinó né? Añár bondú Kanadattú de, Amerikattú de, hóde huzur, e huzuror waz beci bála lage, íballa añáre hotá hoói di fare né? Házar zagar mazé boyan fúne, maa boinain de fúne, fure cuain de fúne. Ó bái, sábore agagura somman gore, siyaror mazé zaga de, fulice somman de, refe de, armiye de, házar maincé, siyarmen, membore, boro boro kemp lidare, mujahedor komandare, házar zagar mazé zaga de, somman de, mobailot de. Huzur, onore sini fambar lage. Hoçé deikkó? Hoódde huzur, onore aijja dekí, mobailor mazé dekí. Hén hoiyóre cá hába, thánda hába, gari bára no lo, fulice somman de. Fulice somman de. Hoódde huzur Moulana Cohidullah sáb, hoódde huzur fonná beci de hétolla, cúndor beci de hétolla. No, no, no. Ek lombor karon óilde, híbar bútore Kurani elóm asé, Kurani elóm yiánor karone. Alhamdulillah bolo. Kiyór karone? Kurani elóm. Hé hísabe aijja híba somman ola óiye, híba dami óiye, híba dami óiye de karon, fua híba dami óiye, alem óiye, hafez óiye, sommani óiye, karon, hár zoriya? Namaze. Moulana Cohidullah sáb eto dami óiye de hár zoriya? Mufti Umar Faruk sáb dami óiye hár zoriya? Hár zoriya? Mar zoriya. Kiyá? Hoódde huzur, Moulana Cohidullah sáb ma beci cúndor, sega beci, beci sega asé, rong asé. Mafile 4 mon óibo. Óibo bóle. Hono deikkó tuáñra? Moulana Cohidullah sáb ma dá yián né? 4 mon óibo. Wá? Toóu holla lailla de? Há? Beggín uttore dhoóñr de tolla. Bát beci há de? No de. Beggín uttore lamba de? Cúndor beggín uttore beci de? No. Hoódde huzur, Moulana Cohidullah sábor ma beggín uttore cúndor no, beggín uttore hono lamba yó no, beggín uttore dhoóñr maincór ziyó no, beggín uttore bát beci há de no, beggín uttore nomaz beci fore de no. Hoódde beggín uttore fataijja dhoóñr de no. Hoódde huzur, Moulana Cohidullah sábor mar fet añárar uttore dhoóñr. Naki fet dhoóñr de, guccá no óiba, aifor hotá no. No, fet dhoóñlla, onora saiyó. Onorattu zodi ma boine no asóle de faraibá, Dhaka asé. Yián Moulana Cohidullah sábor malda. Aib no dóriba, añár bondú hísabe nam dóri hoór, ibáttu maf saiyum. Moulana Cohidullah sábor ma, onorar mattú aró cóñço. Óite fare, gaa cóñço, rongó hom óibo, fetó cóñço, hoódde huzur ibáttu ga, eto boro alem baár óilo, zibar boyan Kanada, Amerika, Ostréliya, Niu Ziland, Suizarland, Dubai, Arkan óite fura duniyair mazé fúne, zibare házar maincé somman de, házar re fulice somman de, házar zagar mazé dawot de, muhábbot gore zaga de, karon ki? Ibar fetottú ga sommani fua baár óilo, alem óilo. Ó kolimawala bái, kolimawala boin, cúndoror karon no, cúndoror karon no. Al mar'atus saliha, al mar'atus saliha. Mar bútore din asé, din asé. Amolor karone, sókor fanir karone. Allah, Allah ma ibar fetottún Moulana Cohidullah sábore baár goijjé. Alhamdulillah bolen. حمد بی‌حد مر خدائے پاک را، حمد بی‌حد مر خدائے پاک را، آنکه ایمان داده مشت و خاک را، آنکه در عدم دمید روح را، داده از طوفان نجات روح را. Hár cúkuriya goijjóm Allah. Goijjó hone? Hé hísabe hafez baáre de hár zoriya? Ma. Alem baáre de hár zoriya? Ma. Moulana Abdur Rohim sábor mare talac goriba, Moulana Kobir sábor mare talac goriba. Héilla Moulana Sulaiman sáb, Moulana Cofiul Alom sáb, zedún alem asé, zedún imam sáb, Mufti Umar Faruk sáb, tarár mare talac goriba. Beggúnottú aró cúndor de no, lamba de no, sega beci de no, fet dhoóñr de no. Karon ekmatro diyan amol, diyan amol óite fare tinnán, hoó. Tinnán amol beci asé, hér bútore ekkán óilde, onora áte saiba, áte saiba, Moulana Cohidullar mare sek gori saiba, Mufti Umar Faruk sábor mare saiba, héilla zará alem asé tarár mare sek gori saiba, tarár bútore tinnán beci amol asé. Ek nombor mazé tará zamair naformani no gore. Subhanallah bolo. Tará Zamaire biyadofi no gore, zamaire fiddi no gore, zamaire hoctó no de, zamair mon hóraf no gore. Ek nombor mazé zamair hédmot, ek nombor mazé zamaire kúci rakíl, dui nombor mazé tará óilde beci sókor faní zaijje, beci sókor faní zaijje, beci sókor faní de. Tin nombor mazé tará fordare sóli rakíl, tarár fet, tarár sina, tarár cehera, tarár gayanore zamai bade zikka ikka no da. Tinnán amolor karone Allah subhanahu wa taala Allahwala fuaindor ma, dindar hafezor ma, alemor ma, tobligwalar ma, Allahwala fuaindor ma banai de. Tinnán karone beci beci namaz, beci beci zikir no. Óit fare hom óit fare amol, kintu e tinnán ham taráttu beci asé. Noóile onora saiba Allahwala fuain zara asé, tarár mare sek goriba, e tinnán amol beci asé. Ek lombor, zamair naformanittú basé. Zamaire kúci rakíl. Dui lombor mazé sókor faní beci. Sókor faní Allar hañsé haindé beci. Allar hañsé haindé beci. Tin lombor mazé arekkán ki óiye? Forda. Gayanore sóllil, gayanore sóllil. Hér bútore ek lombor mazé ki óiye de? Zamair hédmot. Dui lombor mazé sókor faní mani. Zedún zara hafez banaiye, alem banaiye, dindar Allahwala fuain mastor zara banaiye, tará eéñte no óiyo, hár sókor faní ma baba, baba haní to mosjidot zaiyóre eçe namazot hóbor ain din Allah hoi fare, kintu mar gún sóke dekí. Abbai hono hañde tobligot. Abbai hono, e tobligot zaile eçe, hoó, húzur, tuáñr baf hóde tuáñlla beci dua gore. Silla céc óile aile, tuáñr abba hóde húzur cók guzari dile hañde, tuáñlla beci dua gore. To buzá giyé de, ma bafor sókor faní. Kiyór sókor faní? Ellom howán amol. Mattú howán amol beci asé. Zara hafez alem óiye, Allahwala óiye, ek lombor mazé zamair naformanittú baiccé. Zamaire kúci rakíl. Ek lombor. Dui lombor mazé sókor faní zaijje. Tin lombor mazé mar gayan betella zagar mazé no da, fordare sóllil. Kiyóre sóllil? Fordare sóllil. Hé hísabe sókor faní zan giyói. Úzure añár agottú ki hoiyé? Fuain zodi dindar ó, baf malla niyamot. Añár agottú úzure ki boyan goijjé? Fuain zodi dindar ó, sóiyi ó, bála ó, baf malla somman, izzot ó, baf maye foriso de. Zodi biyadob ó, baf malla gozob ó, laánot ó, baf maye fuzzani no, foriso no de. Kiyá? Duniyait ó gozob, moronor baade baf mare ki hábaibo? Fiça hábaibo. Fiça hábaibo mani Sura Ahzab, 67 nombor ayat. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Kiyamotor maçor mazé cúddor fuaye hoibó de, añí jahannami óiyi de no, abbaye banaiye de. Hare tuli diye fiça? E bafore dóijje ba. Añí jahannami óiyi de no, ammaye banaiye de. Hétolla basi no faribó. Toi fuain zodi bezal ó, biyadob ó, baf malla duniyait ó bezziti, moronor baade yó bezziti, cánti nai. Añár agottú huzure boyan gorí diye, fuain zodi dindar ó, bála ó, baf malla duniyait ó niyamot, moronor baade yó niyamot, jonnot, fuaindor zoriya jonnot táibo, alhamdulillah. Fuain zodi gozob ó, duniyait ó ocánti, moronor baade jahannam. Toi uzure lain íba hoiyé. Hé hísabe ehón cómoi no fai hísabe uzure uikká zani fari. Ebar añí yián buzaitam sair. Fuain kiyór zoriya dindar ó, kiyór zoriya bodkar ó. Uzure zani fari hísabe cómoi bari, hétolla yián añí hoi di félai. Kiyór zoriya fuain dindar ó, kiyór zoriya bodkar ó. Hér beci icca margán fa beci. Hargán beci fa? Ma óilde ek lombor madarasa. Ma óilde ek lombor madarasa. Ma bezar óile zattiya bezar. Ma bezar óile zattiya bezar. Rosule ki hoiyé? Ki sai biya goitto hoiyé? Hé? فاظفر بذات الدين. Dindar sai biya gor. Dindar sai. Hóde huzur, dindar hare hoó? Dindar hare hoó? Hóde huzur, guañça de, nekab de, mouza de. Ki de? Guañça de, nekab de, mouza de, thík thókor gamsa. Dindar, namaz de. Dinda. Ek, hoódde huzur Kuran fore, tahajjud dóre, zikir gore, forda gore. Kintu gibot gore, zamaire gas golai de. Dinda. Ettún baade lari lari hon fai de, hara hoda. Onora ki hone zamaire, uán no hoi diri. Ina añí funi de, tolla hoi de. Ar hane funi de. Bái, ó ma boin, guccá no óiyo. Añár ma yó ma, tuáñra yó ma. Imam sáfor ma, tuáñra yó ma. Kurani háfez zedún asé, tarár ma yó ma, tuáñra yó ma. Romzanor mazé zedún fuainde tarabi fora, tarár ma yó ma, tuáñra yó ma. Zedún boro boro alem ókkol zaiyóre, fottí dine aiyér, waz gorér thaime thaime, Moulana Abdur Rahim sáfor ma, Moulana Kobir sáfor ma, Mufti Umar Farukor ma, tuáñra yó ma. Besal keno? Zamila keno? Hoódde huzur babaye gaza há. Babaye tablet há. Hoódde huzur bismillah sára biri tane. Onora biri tani bacca ba duwa hono boro. Hok hotá asé. Há? Hono boro. Ó bazi ól, fozoror namaz no fore, no fore. E cura thanar mazé hamot zagói de. Bái, guccá no óiba. Ta, iye, osubida nai. Fozoror namaz sangor cura háiyot diri. Namaz fori háile osubida ki asé? Há? Cura háile namaz no fora foribo? Há? Bái, guccá no óiyo. Fozoror azan di baade mosjidor mazé ekamat. Kamat tódde thaimor mazé añí mosjidor hañsattu zarigói. Kintu hamot zarigói de, fozoror namaz. Imam sábe kerat dórer, añí dhakuttu zarigói. Muazzine kamat dór, dhakuttu zarigói. Ruku sejda di no funir, dhakuttu zarigói, namaz no fori. Ó bonda, 3.5 lak tiya hamaliyo, 300 tiya borkot no fabi, bouwor dhake cánti no fabi, fuain óile dindar no óibo. Nauzubillah bolen. Guccá no óiyo, onorattu maf sai. Faní golaile to hobo. Uzur óiye de abar. Guccá no de, guccá no óiba. Ki hoiye, Rosule ki hoiye? Monot asé né? Ar mouzu ki? Há? Ki hoiye fuain? Diyan, dindar hát zoriya bone. Dindar hát zoriya bone. Fuain biyadob óile gozob ki aiyé uzure hoó diye. Ehón dindar óibo hát zoriya. Ki goille dindar ó? Ki goille? Dail háile? Kesa mar di baiyon di zodi kural mas háile? Ilim mas? Namate. Faror kura háile fuain ki ó? Bekuf ó. Héen lóile de arim beggún bekuf óito. Ar faror kura nai. Ói gomot diya moza. Hara háiyo de. Dec, ero dur hal kura no de. Hín horikka dil age sai. Hín háite háite ar dur to tin bát háiyo. Suri ora farada bazi, beci beta. Goru usso diye to daijja bout táke. Saiyo na, al kura ódun na. Deci kura de de bole ar zodi toratori lama, salottun. Híyan sitte sitte. Era ar zon tumi gele zagoi. Era ar zodi bidibi gori fela bout. Dine era tara boro de. Beci beta, faror kura moza, tuáñra asole sara sotu no de, tola no de. Zul hom gori dile saiyo na. Ói, hoódde huzur faror kura cokla, cokla óile tuñí no háiba, osubida nai. Ar hodún asé de, 14 lombor beza. Górot óile ek kuttuli diya há, hono zagat zaile hoódde añí faror kura no hái. Ei ar zaliya. Hamil no goriba, beci gun óibo, der boska gun óibo, hamil no goriba bazi. Górot óile há, ore ki hoó? Durai goru gusso, añár fuare háiye. Arek górot giyé de, hoódde mucur gusso asé né, uzalar, keke lagiya. Í zulum no? Bái, hamil no goriba. No hái de óile uggwá alada hotá. Háiba, arek górot zai zulum, zulum óibo. Arek górot zai, hoódde ric, ibá Bormar né naki Bangla? Tori naki bái? 10 tikka wa. Honno háiba? Honno háiba? Ite gorib manúic, itar Bormar gua aile 40 tiya zaibo. Fan 2 kilo 50 tiya. Gunari no óibo? Ite dina din bar fai ite 200 tiya. Híyan óilde zulum. Zulum hare hoó? Gusa mare dinore? No. Ite hoódde ki hábi? Ar 10 tikka lesu de. Háile guna óibo? No mato ká? 10 tikka lesu lo, 5 tiya di uggwá fan há, 15 tiyar mazé bidai. Hoódde ar uggwá speed de, speed háiye. Yar fore hoódde fan de, hoódde duwa, ho tiya giya? 40 tiya. 40 tiya di de adá kezi mas nize faitto. No fare? Hoñssa mas adá kezi nize fare. Híte 1 kilo háiye 50 tiya furaiye. To 50 tiya de adá kezi mas nize faitto. Añí tare zulum no gori. Islamot yián nai. Islamot yián nai. Añára ar zonor uzun asé. Rosulor hadis, Ziyán tuáñlla fosón goró, arek báilla fosón goró. Ziyán tuáñlla ocánti buzó, arek báilla ocánti buzó. Yián mani Islam. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cíkka diyé. Bái, hétolla, onora hono areggúa báiyor uzu saiba, tattú thiañ asé ki na? Tattú thiañ asé ki na? Hoódde huzur, lesu tesu maincé há niki, Tiger Speed bála. Ín no de hoódde hétolla, hoçé banar, keéngorí banar, sóke dekí tui de Tiger Speed no háito. Aré baijja luk de hom háito sai. Ín amma bezal asé. Lesur mazé dur bezal nai. Bái, guccá onora no háito hoódde no, hoó osubida nai, kuttuli de hába laiba. Ar tui ki sinta goró tuáñra. Kintu, sar, uán fata bolo. Ar tuáñra buzó tarare ila norom siyar kotá. No, siyar báñgile uzur no fore. Osubida nai, uzur Allah kobul gorí félai de. Bekkúne ekka istigfar gorí, أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. Astagfirullah naki astagfirullah? Abar hoó. Astag naki astag? Kan ne gai? Tobligot zaiba na? Hé, gorí zaiba, zaiba. To tobligot no zaiba. Iba gai. Astag hoile kor céc, fare de ide kor. Ba guccá no oiba. Hétolla cíkibolla beci asan. Tobligor mehénnot. Hás gorí onora elakat zará asó, añárar uzur Maulana Cóhidullah sáb damat borkatum, uzur daiyo ekzon tobligor sáñtiyo, uzure zuhazuk goríban, incáallah 3 din faro, cílla faro, zodi faille 4 mas, zeddúr faro cómoi diba, farim to incáallah. Allah añárare za ufuran asé, poripurno zin zin dorkar, Rosule hoiyé, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Elóm tolob gorónnan, cíkonnan, beggúnolla foroz, musolman maiyafua, furucfua, balek. Kiyá? Añára forir, namás foribar age namásor mosala cíka foroz. Namásor mosala cíka, biya gora sunnot, gaa dúa. Namás dise báiya. Biya gora sunnot, gaa dúa. Te biya de goilla, gaa dúi zani né? Namás ga, ekzone hoódde báiya, biya goijjé hodine, hoódde huzur 1 mace. Te gaa ká, hoódde huzur añí foóir asé to bana dhum mari de. Kekka lage? Dúibo né? Bout thap asé ere. Guccá no óiyo. Hétolla age cíka foribó, añí gaa kibábe dúiyum, gusolor foroz ki, bour fuañre tákibar sistem ki, sunnotor torika ki, cótor mazé 80 zone no zane. Ar age huzure hoói diye. Bout maa boiner asé, ehóno ruku sejida kibábe de no zane, namásor mosala mosoil no zane, su sejida, su sejida nai? Namásor mazé su sejida no de, hoçé de nize hoi no fare. Hétolla añára fottí ekzonore cíkibar toufik douk. Allahumma amin. Añí hotágan zanai di. Allar Rosule ki sai biya goitto hoiye? Din sai. Kiyá? Maa zodi dindar ó, fuazzí ki óibo? Añí enanto ekkán hotá hoi. Hozorot Umar rodiyallahu anhu, añí sob somoi hoi, Umaror zomanat bafe bisar diye, hoódde añár fuaye añár naformani gore, añár gaa uzu óiye hotá no mane. E fuare dóri loi aiccé. Hozorot Umar de bagor dóre dhoraito. Umare fusár lodde, "Ibá ki?" Hoódde, "Añár abba." "Ibá tuáñr ki?" "Añár fua." "Hé, tor bafor naformani kiyá goros? Naformani goille thíkana hoçé? Jahannam." Huzure hoói diye, "رضاء الرب في رضاء الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد." أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Zalla baf ma naraz, baf ma razi, talla Allah razi. Zalla ma baf naraz, talla Allah naraz. Thíkana hoçé? Jahannam. Toi naformani kiyá goros? Ibá tor baf no né? Tor bafor naformani goille thíkana jahannam. Allah Kuranot, "لا تقل لهما أف." Allah ki hoiye? Ma bafor zubanottú bair no fan, "لا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Ma bafore jajjara no maris, dong no dis, ma bafore hoctó ká dos, tor babare hoctó diyos, naformani ká goros, ó jowan. Héen zetté hoiye, tui naforman, tui biyadob, tor fiça niyur. Fuare ki hoiye? Niyur, tor baba bisar diye. Ó Holifatul Muslimin Umar, añáre fiçiba osubida nai, añáre saza do osubida nai. Añí bafor naformani goijjí, bafor hók adai no gorí. Ó Holifatul Muslimin Umar, Allar Rosule hoiye, Allah Kuranot hoiye, baf mar naformani goille Thíkana jahannam. Bafmar hók fuainzottú ada gora fore. Kintu fuainzottú hono bafmaye, bafmattú hono fuainze hók faibo né, hók faibo né? Bafmattú hono fuainzor hók asé né? Fuainzor hók, bafmar hono kessú asé né? Náki bana fuainzottú bafmar hók asé dé? Náki bafmar hotá mana foribó, bafmar hók ada gora foribó, náki bafmattú fuainzor kessú hók ada gora foribó, endilla asé né? Hotá asé. Ki ki hoiyé? Hénnan tu uggwá hádis hoiyé, ek ek rosule ek ek zonore ek ek dhoilla ocúd dahá dito. Héçe hénnan tu hádis hoiyé. Hétunor mazé Kholifatul Muslimin Umar dahá dedde. Hóde ek lombor mazé, "من ولد له ولد فليحسن اسمه." Zettót mazé fua baiccá ódde bála sai nam raká, córiyot mozin nam raká. Yar fore وأدبه, adob cíkka don, din cíkka don, ki cíkka don? Din cíkka don. Ek lombor mazé bála sai nam rakón. Dui lombor mazé din cíkka don. Allar Rosule ki hoiyé? Kintu bafmar fuaindor hók asé dé éçe bútore, fuain óibar age fuainde bafmattún diyan hók faibo, héçe bútore ekkán óilde dindar sai ma anon. Dindar sai ki anon? Ma, ma. Fuainde bafottú ki faibo? Hók faibo, dindar ma anon. Ó Kholifatul Muslimin Umar rodiyallahu anhu, ó Umar, óne hoiyó dé, ek lombor dindar ma, dui lombor bála sai nam raká, tin lombor adob cíkka don, añár bafe ekkán adai no goré. E tinnanottú ekkán adai no goré, hétolla biadob. Hoto honi ki ói? Ki ki goijjé? Añár bafe óne hoiyó dé, Allar Rosule hoiyó dé, ek lombor dindar sai ma anon, ki anon? Dindar sai biya goitté mani ki aintó dé? Dindar sai biya goitté mani be fuaindor ki? Ma. Ma. Añár bou fuaindor ki? Ma. Beggín no hoka, fuaindor hala. To beggín no hoka, añár bou fuaindor ki? Ma. Ma. Babar bou añár ki? Ma. Hodún no hoka bazi, na aifor hotá niki? Hé hísabe, toi baba biya goribar somot mazé hísab gori no goittó, añí hoikké ita, guccá no óiba. Añí yián buzíballa hoidde, hé hísabe zodi abbaye age sinta, añáre, añí hoiyí de abba biyar age, náki biyar fore? No matuwa. Abbar biyar age náki biyar fore? Hé hísabe abba yar age sinta goijjíl no gore? Añár dada goijjíl no gore? Goijjé, ki añár nati endér bezal no, nati endér bezal no. Ó kolimawala bái boin, Kholifatul Muslimin Umar rodiyallahu anhu tohón insáf gorér. Hétunor mazé fua ibáye buzadde, ó Kholifatul Muslimin Umar, añár bafe añár mare ainné de rong sai, sega sai, cúndor sai. Ki sai? Rong sai, sega sai, cúndor sai. Añár mattú din nái, ki nái? Añár mattú dinor bardada kessú nái. Añár ma bana abbar loi hoijja dede. Ki dede? Abbar loi hoijja dede. Dui lombor mazé añár mattún kessú cíki no fari. Ki cíkka dito óiye fuaindóre? Din cíkka dito óiye. Añí góror mazé kessú cíki no fari, amma Kuran o no fore, nomaz o no fore, forda yó no gore, bana haze, bana haze, marketot za, iín gore de, abbar loi hoijja de, abba doón mikká ói dile mamma uttor mikká. Bana hoijja de, zamila, añár góror mazé zamila, ekkán añára din cíki no fari, no fari. Ó Kholifatul Muslimin Umar, añár ammattú yó cíki no fari, abbattú yó no fari. Ebar one ho, hosuri ha, Hozorot Umare hoódde tui uth, bafore hoódde tui niyur. Bafore hoódde tui niyur, hosuri ha. Bafor, kiyá? Kiyá? Hé? Kuáñra gasot hattól dóre. No mato ká? Kuáñra gasot ki dóre? Kuáñra gasot ki dóre? Kuáñra. Lagaiyé de kuáñra gas. Zodi mosjidor bandar dua gore, "Ó Allah, e bosór añáre uggwá hattól dis." Dóribo? Dóribo? Honódin no dóribo. Yáye zodi hoó, "Ó huzur, Kurani hafez sai, alem sai, dindar fua sai." Dindar fua sai. Ó bái, hafez sós, alem sós, Allahwala fuaindór baba óito sós, Allahwala fuaindór baba óito saile, fuaindór mare ká marketot di feçot, tait burha findai, betella burha, betella sola, aga gura duñre, Saudir kudda tel faijja diya de, híbattún Kuranwala bái no óibo, TikTok wala bái óibo. Nauzubillah bolon. Hosuri eriya asé. Hé dunor mazé Holifatul Muslimin Umor baforé hoódde tui niyór fiça tor uore. Kiyá? Tui fuar hók adai no gorós. Tui fuar hók adai no gorós. Tui biya goríbar age sinta kiyá no gorós? Bou ibáttun fuain óibo, bou ibáttun ki óibo? Fuain óibo. Tui fuain óibo de híno sinta goittí, maiyafuaré biya goríbar din sai biya gorí di. Mattú din nai, mattú ki nai? Din nai, nam raikké diyo beza. Hé hísabe, hétolla, bái, kiyamotor maçor mazé fuain de ultha asami banaibó. Toi hosuri há, hosuri há, bafottú ekkán hók faibo de yián ki? Dindar ma. Ki hók faibo? Dindar ma. Ar ekkán asé, híkka no zai. Bafottún faibo de ere. Dindar ma. Allah añáráre biya goríbar somot mazé dindar sai biya goríballa toufik douk. Allahumma. Añí ekkán hotá hoi, enán tui céc gorí diyum. Toi tinnán beci sa Allahwala fuain óibo, maar tinnán amol táile hoó. Ek lombor mazé huzur, añáráttu azzulár Allahwala fuaindor ma óibolla, baf ma óibolla, Allahwala dindar háfez alem imam sáb, dai toblig wala bái, toblig walar baf ma óibolla, dindar mastor mujahedor baf ma óibolla, Allahwala imam sábor baf ma óibolla, zodi azzul age dóre Kurani háfez alem ma baf óibolla azzul age dóre, ó kolimawala ma bon, tinnán amol beci táa foribo. Hoó. Hombokké tinnán. Ek lombor mazé zamair naformanittu basa foribo. Kiyottún? Zamair mon hóraf gorí no faribi. Zamair mon hóraf gorí no faribi. Dui lombor mazé Allar hañsé beci beci hañda foribo. Beci beci hañda foribo. Tin lombor mazé córil yián zamai baade honíkkare dahái no faribi, betolla soli no faribi. Betolla soli no faribi. Hé hísabe toi zamair naformani goille ki ó? Zamair naformani goille Allah naraz ói zagói. Ki ói zagói? Allah naraz ói zagói. Hozorot Umme Salama rodiyallahu anha bornona gorer, Allar Rosule formar, "أي امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة." أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Zamai ki jinis? Rosule buzai der. Ó holizar ummot, zamai hala ók, zamai leça ók, zamai gorib ók, zamai façaiya ók, zamai baçi ók, zamai thiyor ók, zamai fol ók, zamai niroc ók, zamai goribor fua ók, fonnir fua ók, mettilla ók, ruwarilla ók, danaçi ók, lebar ók, baçi ók, fedara ók, zamai zeto niroc óibo, zamai zeto niroc óibo, zeto goribor fua ók, zeto lebar óibo goi, ó maiyafua, zamai tolla jonnot, zamai tolla jonnot, zamai tolla jonnot, zamai tolla jahannam. Zamai tolla jahannam kibabe? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiye, "أي امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة." Allar Rosule formadde, ó maiyafua, ó ma bon, ze ma mori giyói, kintu duniyattún giyói, za giyói de obostát, maiyafua mori giyói de obostár mazé zamair mon kúci accíl, zamair mon kúci accíl, zamair razi accíl, zamai hoódde añí maf gorí di, ó Allah, tuiyó maf gorí de. Zamair monnan kúci accíl dóile, hoódde huzur, zamai mettilla, zamai ruwarilla, zamai lebar, zamai bal, zamai zeto niroc óibo goi, iba tor zamai tolla raza, iba añár zamai añálla president, añár zamai añálla montiri, añár zamai añálla commander, añár zamai añálla chairman, añár zamai añálla jonnot, añár zamair bútore beggín asé, iba zeto niroc óibo goi, iba añár zamai añálla president, héilla mone gorí hédmot goijjí dóile, zamair monnan kúci obostár mazé añí duniyattún giyé dóile, maiyafuattú guná hata honó karon accíl dóile, zamair mon kúci accíl dóile, Allah maiyafuar gunáre maf gorí di jonnotot dibo. Alhamdulillah. Zamair duar karone, dil kúcir karone Allah ki gorí dibo? Maf gorí dibo. Hé hísabe zamai boulla ekka ekka boro naki beci boro? Hétolla zamai, añí onorar ekkán samanno hotá hoi, añí munajat gorí, incállah céc óibo. Ó hotá hoiyé duwa, tinnán, hoón amol. Onoráttu azzulane, dindar fuaindor baf ma óibolla. Nomotaka. Háto ar dua zula, sudda hátor baf ma bóle át tuló sá. Nauzubillah. Onna bade bái, enne asóle. Há? Accá, ekzone aiyóre hoódde, "Ó huzur, añár fua goto raitta biddot sur goijjé." Alhamdulillah. Naki nauzubillah? Alhamdulillah, hoçé óiye ar hori fare. Añár fua huzur goto raitta biddot tinnán anné sur gorí. Alhamdulillah naki nauzubillah? Ite ekka ekka gozob naki beci gozob? Ite maincór sókor faní asé, boddua asé. Hítar zoriya baf ma fiça háibo, duniyait ó bezziti, moronor baade ó. Hoódde huzur, alhamdulillah, añár fua e bosór tarabi foráiye. Alhamdulillah. Folana mosjidot. Añár fuar fisé, hoódde huzur, cóñço boro, alem, mastor, dhaktor, komandar, beggúne namaz foijjé. Kúci ekka kobor beci ówa foribo. Hoódde huzur, añár fua imam sáb, añár fua huzur madarasat tonna fora, añár fua Cékul Hadis, añár fua huzur tahajjudor namaz fore, añár fua huzur dai, ar zonoré dawot de, añár fua ar uggwá maincóre bálar torot dawot de. Buzá giyé de añár kual bála, añár kual bála. Fua íbar zoriya duniyait ó somman fabi, moronor baade ó jonnot táibo. Alhamdulillah. Héilla zodi bointo mone hoó, ek lombor ki thík ówa foribo? Ma. Ek lombor ki? Ma. Yián hoibolla hoiyé de. Hoódde huzur, ma bála óile ki ó? Ó kolima wala ma boin, onora dhengot dóri maf sai, maf sai. Añár hotár mazé zodi aib faile maf gorí diba. Onora beggúnottú maf sai, rag gorí hoiddé no. Añár ma yó ma, Moulana Cóhidullah sáfor ma, Moulana Kobir sáfor ma, Moulana Abdur Rohim sáfor ma, héilla Mufti Umar Faruk sáfor ma, Moulana Suleiman sáfor ma, Moulana Cófil Alom sáfor ma, onora imam sáfor ma, zedún boro boro alem, Cékul Hadis, Moulana Abdus Suwan sáb rahmatullah alaih, Tombadar Baramir sáb rahmatullah alaih, Moulana Soidul Amin sáb rahmatullah alaih, héilla boro boro alem, boro boro fir sáb, zedún Kurani hafez, tarabi fora, fonna forer, imam sáb, madarasar ustad, onora zodi mone só, hoódde huzur, tarár ma yó ma, beggúnor ma, añárar ino, beggúnor ma, beggúnor ma er dhoilla, fetor dhoilla, gayer dhoilla, átor dhoilla, thengor dhoilla, hánayo er dhoilla, neçayo er dhoilla, faní er dhoilla, racono namade racon, hoódde huzur, molor maiye bini bát há. Uitará búra bát há, ó bóle. Há? Er dhoilla, hoódde huzur, moloi sáfor maiye gorom faní loi gaa dúa, uitará faikor faní. Forok asé? Nái, faní er dhoilla, racon er dhoilla, hána er dhoilla, hoor er dhoilla, market er dhoilla, zindigi er dhoilla, báca er dhoilla, sola er dhoilla. Hoódde huzur, añáttu ancto zon fuain asé, uggwá yó ken Kuran ó no fore, namaz ó no fore, gaza há, tablet há, beadob, bafor gaa uzu óiye, mar hotá no mane, házar maincór bisar dito aiyé, huzur, añí to besal no, fuzzí etto ken beadob, fuzzí endor karone, hoódde huzur, ziyata moitto mone hoór. Hoór na asé né nái? Karon, hoódde huzur, karon ki? Eçe zodi karon ata saile, ó bái, gujja ata saile, cótor mazé 90% mar bútore bezal. Mar bútore bezal. Kiyá? Fet zibá rakkíl, ibá bezal. Honnúa bezal de? Fet zibá rakkíl mani bezal. Salonor mazé diye, salon beggín bezal ói giyé, salon beggín bezal ói giyé. Hóde meheman aigiyé hána hár, meheman aiccé hána hár. Keransir bac ói giyé. Bát hái faribó? Keransir bac óile, nun óile hái fare, anuni óile hái fare, bahár fata beci óile hái fare, ólod beci óile hái fare, moris bec kom óile hái fare, keransir bac óile. Bouwore hoódde, "Hé beçi, tui keransi kiyá no dili? Hé, añár górot keransi asé ni? Hoçé keransi no di, no di." Hóde hontú bezal óilo? Hóde tuñí ainné duwa, héçe bezal óiye de. Duwainnare hoijja dito giyé. Duwainnare hoódde, "Tui alugula diyór din keransir bac." Duwainnaye hoódde alugula sa. Tui niyór din sa, saádde alugula thík. Hóde fiyas bezal, saádde fiyas sa tóile. Ze boskáttu niyós, boská saádde fiyas ín thík asé. Héntu niyó to, híno thík. Hóde tóile tel bezal, tel fúñ saádde, zeibáttu ainné, tel ódde thík. Yá hín beggín thík ari baade, moris ainné de ítar hoijja dito giyé. Hé, tor morisor guzir mazé keransi. Hé, toré keransi diya, morisor guri hone diya? Fúñ saádde morisor guri thík asé. Yá górot aiccé. Bouwore hoódde, duwanor mazé sai aiccí, fiyasó thík asé, ólodó thík asé, morisó thík asé, torhari thík asé. Tui soil diyódde, tor soil bezal. Hare hoódde? Boure. Bou hoódde, añí sole untú di faní so, faní thík. Sole bostaiye so, bostaiye thík. Hoódde thík asé, tui raindódde deci bezal. Yá bou loi lagí de. Dás deci fúñca, deci yó thík asé, faní yó thík, sol yó thík. Hoódde tor átor mazé geranci. Át fúñca asé. Bour át fúñca de, bát ó thík asé. Deci yó thík, tel ó thík, faní yó thík, beggín thík. Toi guñça 3000 tiya hóssa goillám, salonor deci bac óil keno? Salonor deci ki óiye? Bac ói giyói, salonir bát di dui motor bát ó. Bac ói giyói, ela meheman guccá ói giyói, guñça dhep tiya bezal óilo, keransi ailo hontú, keransi karone bát hái no fare, deci bezal, salon bezal, bát ó bezal, in bezal óile keno, keransi ailo hontú. Bou hoódde, tuáñr bútore bezal. Hoódde beçi, añí de keransi honíkkattú no aní. Hontú ailo, laásottún agagura duwai sadde, duwainna loi zehón hoijja der. Laásottú uggúa murubbi hoódde, thík asé. Tor in bezal kene óilo? Hoódde keransi aiyó hontún? Hoó tor telor botol honóttu diyós, ibáttu botol loan. Botol fúñca de keransir bac. Etú mazar hái de ki bac? Ze botolottú keransi tel diye, háibar tel, botol íba bac. Botol íba ki? Bac, fúñca. Botol ki saiye? Fúñca baade hoódde, hé, deikkó né? Tui bezal goijjós. Keransi eçé. Keransi hoçé? Eçé. Héen zettó hoiyé, bouwe héttunot hoódde, thík asé, tuñí de botol entú nizor. Óre duanot niyó, nizabar agottún telor duainnaré de tel dibolla hoiyó, botol fúñsailá né? Hosúri hár? Hosúri hár? Zamai. Zibáye tel ainné, tel anibar agottú zodi fúñsaito, bezal óito né? No fúñsore no sai, keransir botolot ki boijjé? Háibar tel. Háibar tel in gussot diyé, moris, fiyas, gusso, tel, bát, beggín dóngco gorí félaiye. Kiyé? Uggúa botole. Kiyé? Uggúa botole. Kintu botol íba faldaile faitto. Hoódde huzur botol ho tiya? Uggúa botol, noóile 2 tiya loibo, ho tiya loibo? Noóile 5 tiya loibo. Híba féla di zodi bazarottú uggúa botol loito, 5 tiya. 5 tiyare dam diyóre, 5 tiyare kino de. Híyanor dam mone gorí botol, út keransir botolor mazé loiyé 5000 tiya ki di félaiye? Borbad di félaiye. Kintu zodi e 5 tiya di uggúa botol kinto, keransir botol zodi faldaito, 5000 tiya dóngco no óito. 5000 tiya dóngco goijjé de kiyór botole? Keransir botole. Hoódde huzur no buzilam, ebar buzo. Ó bái, telor botol uggúaye, uggúa 5 tikka telor botole, fura goru gusto, fiyas, tel, rucun, mosolla, bát, fura faijja tiyare borbad di fare. Ekzonoré bát háito no de, no de, 5000 tiya borbad. Yá, yó, añárar fua ze feçor mazé táke, ibá óilde telor botol. Kiyór botol? Fuain zibár kiyór botol? Ibá óilde fuaindor botol. Kiyór botol? Fet zibár dóriba kiyór botol? Fuaindor botol. E fuaindor botol ibár mazé zodi keransi golai de, fuain beggín baci zagói. Ki zagói? Fuain beggín ki óiye? Añárar fuain beggín keransir bac. Ki bái? Hoódde huzur keransir bac mani, fuain beggín TikTok sola, mobail sola, gaza há, mod há, tablet há, gaza gur, kuni gore, sontrasi gore, sur gore, baf mar uzu biyadobi gore, ustad no mane, sasar muúntu son ba, ustador muúntu mobail ba, báiyor muúntu dance gore, alemor muúntu half pant fini añçe, no corma, no corma, eto zamila kono, biyadobi kono, sul haçe de, bandoror moton, hoor gat de de, kiristanor moton, fen fine de fara, eto bezal keno, haya corom nai, fuain eto bezal keno, huzur fuain zamila keno, ó bái, fua ibár hono hosúri nai, telor botol betal. Telor botol? Hoódde huzur, botol mani no buzilam. Fua ibá 10 mas foijjonto ze botol raikkíl, botol ibár mazé tel bezal. Héntu bac ói giyói. Ki bac ói giyói? Bac ói giyói. Hoódde huzur bouwe keransi háiye de. No, bouwe keransi háiye de no. Ze maiye forda mozin no sole, ze maiye feçot táite TikTokor gan sa, YouTubeor gan sa. Kiyór gan sa? TikTokor gan sa, Facebookor gan sa, YouTubeor gan sa. Ze maiye gibot gore, beforda sole. Ze feçot táite feçi ba faijja tiyare dahá, marketot dahá, eçe dahá, eçe dahá. Ze feçore faijja tiya de, ze sinare faijja tiya de, agagura de, e feç ibá keransir bac ói giyé goi, keransir bac ói giyé goi. E feç ibáttu fua zibá bair óibo, dindar no óibo, keransir bac óibo. Biyadob. Kiyá? Sina, ze sinattu duk háiye, faijja tiyare dahá háiye. Sina, 500 tiya daye, ze feçor mazé rakíl, feç ibáre agagura daháiye, ze feçore, ze feçor mazé fuare raká foittó, ze sinattú dud há foittó, sina edde feç ibáre zotton gorí zodi no raké dóile, fuain biyadob óibo. Fuain ki óibo? Hétolla Allar poigambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, hétolla Rosule formar de, "Fazfar bizatid din." Ki sai biya gor? Din sai biya gor. Hétolla añárar beci za fuain zodi Allahwala banaitó so, ki banaitó so? Allahwala fuain banaitó so, Allahwala banaitó so, ó kolimawala ma, kolimawala ma boinain, añí onorar samne, onorar thengot dóri maf sai, onorar samne hoi zar, ó ma boinain, aijjó de onora mobailor guna, kiyór guna? Mobailor guna, zara mobail solo, osubida nai, mobail solo, baza nai, mobailor mazé za guna asé, guna delete gorí do. Hás gorí ma boinain, ei ar age eddún zamela no accíl, hóde huzur fuain ehón bezal keno, age ma boinain de mobail no sola. Ma boinain de, morotfuain de solaliyo, maye no sola, ya bafe zodi 4 gonta solale, ma 10 gonta sola. Kiyá? Uite hamot zagói, hamor mazé solaibar suzuk no fa. Thaim faile 1 gonta solai fare. Kintu baf hamot giyói, kintu dina din bór ma mobail loi bizi. Mobailor gan sar, fuare dud der, gan sai. Fuare neçar, gan sai. Bát rander, gan sai. Fua asé, gan sai. Fuare dud hábar, gan sar. Rander, gan sar. Neçar, gan sai. E mobail loiyóre asu asu wani an sai, hé fua íba boro, fua dindar óibo na? Fua dindar óibo na? Fua dindar no óibo. Hétolla, bái, sogore aijjó de hefazot goriba. Ó ma boinain, añí onorar samne, onorar thengot dóri maf sai, onorar fot dóri maf sai, aijjó de sogore hefazot goro, sogore hefazot goro, sogore gunattu baso, sogor fani zaro. Sogor fani zaro, aijjó de Allah subhanahu wa taala hás gorí morotfuaindóre hoiyé sogore hefazot goríbolla. Hare hoiyé? Morotfuaindóre hoiyé sogore hefazot goríbolla, maiyafuaindóre hoiyé sogore hefazot goríbolla. Hétolla Allah dhári ek fosto foila cúrur mazé hoiyé de sogor befare. Kiyór befare? Guna kiyór zoriya? Guna kiyór zoriya? وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Allah mumin, Allar Rosule forma, Allah subhanahu wa taala hoó de, Rosul, tuñí hoó do, tuñí hoó do, añár bonda ókkolore, ek lombor mazé kiyóre hefazot goríbolla? Sogore hefazot, dui lombor mazé sorom zagare hefazot gor. Allah yián maiyafuaindóre hoó de, ek ayat hoiyé morotfuaindóre, dutiyo ayator mazé maiyafuaindóre hoó de. Allah, hé hísabe, ó ma boinain, onora aijjó de nizor sogore hefazot goriba, hás gorí sogore gunattún basai, sogor fani zaro, gunattún basai, sogor fani zaro. Allah subhanahu wa taala añára fottí ekzonore hoiyé de mozin amol goríbolla, ar beggúnore kibábe dindar fuaindór baba ma boni fari, ma baf boni fari, yiánor fura foóin óile gunáttu hefazot táka, gunáttu ki táka? Hefazot táka. Hás gorí ma boin onora zaráttu mobail asé, aijjó óile mobailor guná delete gorí do, tahajjudor namaz foro, Kuran telawot salu goró, toba goró. Allah tuáñre yó Allah wala fuaindór ma baf banaibó. Allah añára fottí ekzonore mobailor guná, gibotor guná, Allah fottí ek gunáttun Allah hefazot goró. اللهم آمين، اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.